deg uxxam unṣib n la JSK, s wudem unṣib neɣ officiellement, tlata yimyuraren ara iruḥen, wikini d Sanogo, donc d wis tlata, rnu-yas, akka tettwalim dakini, donc Cemseddin Ḥerrag akked Zakaria Manṣuri. Ad nini kan, donc imyuraren akini d imezwura, en attendant, d'après ayen d-yenna Yazid Yarican, aselway n la JSK, yenna-d la liste est ouverte, balak ad ssiwḍen ad libérin alamma d sebɛa yimyuraren, neɣ imahat akter, ay xaṭer diɣenni llan wid ara yebɣun ad ruḥen, d nutni ara yeddemandin la lettre de libération, ad ruḥen, ad sen-serrḥen, ad ruḥen ar wanda nniḍen. Ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen sya, Sanogo ad yili yufa-d amkan imahat anda ara yerr, d acu mazal ur d-iban ara ar zdat ara d-ibin.